yabona testimonies zivele zayishokatela yonke into esizendayo. Amen. Ukhona umuntu ongathathelwa ifa into le akuyo. Ivele nje testimonies zayigqiba into bakumoya ingcwele kwayangwazi wenza ntoni. Ayingoma udlobo bazalwana. Amen. Haleluya. Wathi ubani? Uyicacisile uvava wathi uyangwazi ngokamoya oyingcwele. Xa uThixo xa kesebenzayo uye asebenze ngomuntu. Akesho uqobo lwakhe. Ungena ngomuntu asebenze naye. But leyakhe. Amen. Amen. Masiqhubeleni umoya ingcwele. Kulo moya ingcwele ke okwaziyo ukukugcina uhleli kwelakhaya akufundise into yoba uphathwa njani umtshato ungumfazi. Awukwazi ukuziphathela wena ngokwakho umtshato siyohluleka. But umoya ingcwele uyakufundisa into yoba ungumfazi. Yiyo le nto umfazi kumele abe nomoya ingcwele oyihelpa. He is our helper. And you say yes, amen. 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 Hallelujah. Amen. Umoya ingcwele nje enguhelper wakho ifuneke ngokuphayikhayo umsebenzisa uncedi. Mayibonge Nkosi. Awunokwazi bazalwana ukuphila umtshato engekho umoya ingcwele. Ngoba isisekelo somtshato uThixo. Ngoba uThixo umtshato wawuqale endini. Mayibonge imvana. Now uThixo nguye uyise, unguye umoya ingcwele. Now uthi uYesu it is expedient that I must go so that the Holy Spirit may come and help you and teach you indlela zikaBaba. Amen. So umoya ingcwele osifundisayo apha emtshatweni. Hallelujah. Ndifuna uyibethelela le nto yoba sumbhekelise umoya ingcwele. Msondeze akuncede. Amen. Sizawufundisa ifilimu yethu ithi umfazi oyakhayo indlu yakhe uyakha ngobulumko. Amen. Uyakha ngantoni? Akayakhi ngantoni? Akayakhi ngobuyena bakhe. But uyakha the wisdom of God. Kwamanje ibe nobulumko bukaThixo ithetha ukuthi awukho wena okwazi uzenza umthatho. Amen. Bazalwane. Yiyo loo nto ilizwi likaBaba ethi bafumaneke bebuleleka abayakhayo indlu engikho yena. All in all, ndifuna ukuthi umtshato wakho ifoundation yayo uThixo. Ayikho umlamathandana wenu beniwenza phaya okanye nomyeni wakho ukuba hayi this is me and my husband. But it's beyond that. Amen. Because you are called by God and church. Amen. And in mandate yakho iti you are a helper to your husband. That's the mandate uThixo akunike you. Amen. Ukuba ngathi sasiphindelela esizinto khona abantu abaqala ufika bazalwane. Amen. Naba baqala ufika. Now to emphasize into umuntu maka-understand into yoba apha emtshatweni isiwe uThixo. You-understand loo nto. And uThixo ekubizele nje ukubizele ukuthemba phaa kumarhadeni oorhadeni. Phaya oba oogaba oodumane. Bebebaninzi zibe zininzi iintombi bezinomyeni akhathathesa. But uye wathonga wena mankaji nakotalukaji. And wabona uba ufanele phaa makaji. Ayomistake bazalwane. Sibekwe ngoThixo for a purpose. And ukubeke strategically. And wakubekela lo myeni wakho. Akakho umuntu
for him. Amen. Akompazamo noma uphethe kanjani ayo mistake. Ubuya yasibuya bayithatha uyiqonda ngathi ngaphazama ngivela uthi ngathi ngakhawuleza ngachata ayikibe njalo asitheni inyani sisebusweni ngathixo uqonda amanga apha ingathi ngakhawuleza ngakhetha okanye ukuba ndandikhethe lowa and ufumanisa lowa yemani izinto zismooth phaya. Then what will you compare? Uyayiva uthixo wayifuna for a reason. Amen. Nike nive elalizwi elithi uthixo akakuniki isilingo esingaphezu kwamandla akho, akakuniki umlilo ngaphezu kwakho. Ayibona? Akabonga Yesu. Hallelujah. Ndifuna ukuhlanganisa. Uqondo wakhamaxa uthi ndim apho nosakhe. Wakhamaxa uthi abantu zingafika zibethe left, right and center but ikwaphi ngahlala zibethe iduli fanana ikhaka and then iduli vala namehlo but uqondo ulile ube mazumqamele manje uguquko manje sithi awulanje masilele nje wena ziyaqhiza zikubetha manje phele bantonta abanye yaphela lonto ngithatha uphela uzazi namsithi ufajonga ngimethi uthi ndinhlama ngixovule Yehova ndingwakho. Amen. Apho ufwenisiwa mamela uthixo ukhupha ikharetha yakhe kuwe ngoba kaloku ubudale wakho kulunga kwakhe. Ozuze umfazi uzuze okulungileyo okukholekileyo kubani? Ubani ozuzileyo umfazi? Ubani ozuzileyo bazalwane? My husband. Uzuze ntoni? Uzuze umfazi onjani? Okholekileyo. Olungileyo. Na uthi xa kubhaqi intoba awukalungi azise uthi xa vumele umyeni wakho akunyashe ulile uqonda uba yeyi ndandingabhalelanga le nto and nakuzibuza uba hayibo kanti mosibe ndenze ntoni na le ngaka uthixo uyakwazi vaza ukwazincedisana leqhisa because uthixo uvela laa nto akunikayo mamela mazalwane singabafazi thina silungisa imizi yethu ngokulunga nathi ngesigalo nathi ngokuthetha mayibonke mfana uthi phaa ku-First Peter uthi ungathethanga ngomlomo wakho uyasiza mayibonke mfana. So thina ayiphapha le nto njengoba sisoloko sizama uzicacisa nozama uzi-understandisa kwabaye nokuzama into yoba mayiba-understandeka nasemzini njengoba you-understand le nto ithi uzoveza uKristu uzoveza uThixo ngoba uThixo kunike his character mayibonke mfana. Hallelujah. Ozuze umfazi uzuze into yiyo ke ngokwaphinda athi uYesu aphinde lithi ilizwi likaBaba umfazi wakhaya indlu yakhe ayondoda. Kutheni kungathiwa yindoda? Because indoda yiyo entloko and uthixo kudala yantloko mamela nguye mosapha oshaya isigidi sakhe but uthixo athi ngumfazi oyakhayo
indlu yakhe, endiyakha ngantoni? Ngobulumko, ngoba ndimnikile ubulumko. Sinesipho esikhulu esisiphiweyo thina. Yes, mama. Isipho esikhulu esisiphiweyo thina yi-wisdom of God. Hallelujah. Ayibonge Inkosi. Now, ifuneke ngoku uyisebenzise uThixo umkele. Ngoba uThixo unika for a reason. Besazi into yoba awuzukwazi ukuphila nomzi unganawo wisdom. Hallelujah. Mayibonge mfana. Umfazi ke uyinikiwe i-authority yokuwakha umzi wakhe. Wayinikwa le authority yokuwuchitha umzi wakhe. Because umfazi unamandla awonikezwe uThixo. The same power, the same spirit that raised Christ from the dead is the same spirit that is in you. Mayibonge mfana. Mayibonge mfana. So, asiyakhe nge-ability yethu, asiwakhe ngamandla ethu. Ithi umfazi ongenayo ubulumko makabucele, ngoba uThixo unguThixo ophanayo ngesisa ubulumko. Isevesini loo nto leyo. Haleluya bazalwane. Uthixo uyaphana ngesisa. Mayibonge mfana. Uyabona ngoku wena usahamba uthetha. Uthi uyabona uthetha kabana bafejona. Uthetha kabana ndibhaqe izimanga efonini yakhe. Uthetha kabana wena sokukhangele indoda. Awukhangelanga le mandate uyisekela. Ukhangele zonke izinto ezilwa nomyeni wakho. Because adangela lantutheshe ubiwa nguSathane. Mama nami ngifuna understand izindoda bazalwane. uThixo uqale wadala indoda eDedeni. Wathi xa emdalayo wamdala ngokomfanekiso wakhe, into his own image, into his own likeness. Now uThixo phana kuthiwa wayehlala no-Adam. uThixo wayemane emvisithe no-Adam. uThixo wayemunika umhlaba, wamunika izitshalo, wamunika ifuthi. Wathi Adam, yonke nemfuyo yonke into eyakho Adam. Wathi bene nenzile wabona kodwa uAdam konke njalo enesithukuthezi siyalazi bani ne? Amen. Kodwa ke akafuni namnye umuntu ofana noThixo. Akafuni namnye umuntu owenza izinto zikaThixo. Ifuna nisi-understand bazalwane into yoba why we are saved, why uThixo esibizile emtshatweni into yoba uThixo funeka simlindele kangakanani. Indoda ke uSathane kanti engayifuni ngoba ifana noThixo, waqonda uba uzawungena ngumfazi. Apho wayibhalele khona wayibhalele endodeni. Umfazi naye walukuhleka wayityaphi, wathi yitya ndoda nam sekutheni. Mame, into wayeyifuna phaa uSathane wayifuna indoda okanye uAdam makahlukane noThixo. Niyayiva bazalwane? But ke ngoku uThixo akamncama umntu, and uThixo phaa ezweni akamgxotha yedwa uAdam athi bheka ngapha nawe Eva bheka ngapha, but wabagxotha bobabini because uThixo usahonorishe laa covenant ayenzayo. uThixo akawuqhawula umtshato bazalwane, noma ungawuqhawula akawuqhawula umtshato, noma ungadivosa akawuqhawula, because uthi iBhayibhile okubotshiweyo emhlabeni kubotshiwe emazulwini. Ngalaa mini wawusithi Nkosi ndiyavuma uzaba ngowamsinde sithi utsho ngomlomo wakho. uThixo wayibophe emazulwini wathi lethi bhiso. uThixo akabhale ecingweni. uThixo kanijikela izwi lakhe.
uThixo usazemthatha nalamhlanje uthathe naye. Noma wena ungathi izizathu zithini na zingakanani, uThixo akayifuni divorce. Amen bazalwane. Amen. Ayisizayithethi nyani. Yabona in these days i-divorce ngathi fashion. Umuntu nje ubhala wadikwa ngowakakhe ubalekele edivorcini. Umuntu uvela wahlulwa ngomzi ubalekele edivorcini. Aqonda ndingaziphilele ndiyaziphangalela. Anditsho kunjalo bazalwane. Kunjalo in these days. Abanye adivorce aphinda athathe kwalapho. Uvela ubona manje ilizwi kaThixo alisenziwa. Because ilizwi kaThixo masisithethe ezingane ze-divorce bazalwane. uThixo akayifuni i-divorce. Uthi I hate divorce. Ngoba zange ayidale kwasekuqalekeni. Niyamkhumbula pha ku-Adam ethetha ngayo. Zange uThixo abadivorce aba babili. Wabagxotha bobabili. Mayibonke imvana. Hallelujah. Colossians chapter 3, verse 12. Verse 12. Yes. Ningabantu bakaThixo abanyuliweyo abathandiweyo nina. Abakhe nginqo. Ngoko ke nxibani ezifanele abakhe. Inceba, ububele, ukuthobeka, ubulali nomonde. Nyamezelanani nixolelane. Ukuba omnye ukhalazela omnye, xolelanani kwanjengokuba nayo inkosi yanixolelayo. Ngaphezu kwazo zonke ezi zinto yongezani uthando, lona lubopha izinto zonke zibe yimbumba egqibeleleyo. Uxolo eluluphiwa kuKristu malube lulo olugubha iintliziyo zenu, kuba uThixo walibizela kulo uxolo ukuze nibe ngamalungu omzimba omnye. Hey, Nkosi yami, Timapho, masimalungu omzimba omnye. Amen. Nina ningabakaThixo nina. Ningabalulwa bakaThixo. Ningabangcwele bakaThixo. Ngoko ke yambathani ubulungisa. Mayibonke Nkosi. Esther zimenshone apha ubulungisa. Ithi apha ngoko ke nxibani ezifanele abakhe. Inceba, ububele, ukuthobeka, ubulali. Mayibonke Nkosi. Andithi besithe bazalwana thina sinekharacter kaThixo ndithini? That means thina sifuze utata wethu ongubawo wethu siphethe emtshatweni. Now uthi ke ngoku yambathani. Yambathani. Ukwembatha yinto engakwazi ukhawuleze uyisuse kuwe. Because umamela ushushu njengalembethe njengoku uyembe. But lena ithi ke ngoku xelisani yena nifane naye ngentobeko. Amen. Ukuthobeka ke wakumsile ndithetha iimpawu zokwakumsi uzuyibamba ithi uma uzongutshela wayezulu. Ukuthobeka kubalulekile emzini wakho ngoba bubulumko bukaThixo. Ayikho kucinezela. Abantu abaninzi ke bathi ke yho uzawuthobeka kodwa ekubeni lo muntu esenza khona. UbuYesu wathobeka, nathi sinawo amandla okuthobeka. Amen bazalwane. Ngoba singabantwana bakaThixo, singabantu singabangcwele bakhe. Amen. Now ukuthobeka ke uhamba indima ende. Uthobeka songasafunwa ukuba nomyeni. Yimani kwalapha endlini akakuvela uyishibivele uba apha ngathi akusenavela umyeni akuphosa nje akandicingeli uba ndiva kanjani amazwi akhe ayahlala okokoko. But wena ayikususi loo nto into yokungamthobi.
kutshintshwa wena ukwenza kwakho okulungileyo. Overcome evil by doing good. Tsho njalo iBhayibhile. Amen. Now apha ithi ke nyamezelanani. Kuye kuthiwe ke hayi nagqithela ixesha lokunyamezela. Wamnyamezela oomakhulu bethu. Andithi tsho njalo emtshatweni. Ndithi hayi nothi ixesha lethu. Ukunyamezela kwangoomakhulu bethu. Andithi njalo. But apha iBhayibhile ithi nyamezelanani. Umnyamezela umyeni wakho esela abuye ngosuku okanye abuye ngentethamso. But funeka utheni? Ndifuna kutshonile bazalwane nomthini? Amen. Eza kuyagxadazela phaa esenza laa nto, but uthini? Umoya. Ukhona omnye umzalwane boyfriend yam wayithi loo mntu ndiyomlanda phaya eThavi. Uthi ndifike ndizithwele ndizithwele ndimphakamise ndimfake eklinivini ndifike ndimqhube ndifike endlini yam ndimfake ebhafini ndimhlabe kanti wayenza inkonzo umfazi wayengakatishwa ngotishwa ke young wives nomfazi. Wathi ndixelela engakadibani ntungu young wives wathi umhlo uyafika ngelinye ixesha ezihlanzele uyiloo nto apha ndimkhulu ndimhlabe ndimenzele ukutya ndimnxibise ixhawusi usayantazela. Abazalwane sizohelpa apha njengephaya ekwakupushi eThaveni ngumuza mkhulu because uzakubona ukwenza kwakho uba engani umfazi noko ndithi nje but yena akisenza okulungileyo okokuba ndimlahlelwa phandle atshintshe izinto zakhe. Watshintsha umyeni wahlala endlini wathi nkosikazi ndiyeke utywala. Wakhonza umyeni wahamba naye namhlanje ungumfundisi. Amen bazalwane. So yenziwe inkonzo ayikokuthetha. Amen bazalwane. Ayolip service but uyayiphila uyenze ngoba akuzonceda lo myeni uzawutshintsha ngawe. Amen bazalwane. So ninyamezelane. Umnyamezela umyeni wakho ejola ebuya ngobusuku. Unyamezela amadodakazi wakho engakufuni ashube bengqina na umnyamezele umazala wakho akufuni akufune. Unyamezele enkonzweni ukhona isiphithiphithi kude kube khona ipeace. Ninayibona unyamezele akukho just wena nomyeni wakho but uhamba endleleni. Yes. Ninyamezelane nixolelane. Itsho njani inkosi? Ungangathi wena kumxolela umyeni wakho. Amen. Uyamxolela umyeni wakho? Hallelujah. Sithi xa sithandazayo bawo sixolele izinto zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Amen. And then when you touch into my umntu ondonayo friend makhelwane usikholisi uyibhekise phaa umyeni wakho yena uqonda anikeni ukuxola ugeze gqithi. Andithi kanjani? But ithi iBhayibhile apha nixolelane. And lenta iqala phaa ekhaya because inkonzo iqala phi? Ekhaya. Umxolele umyeni wakho ebonile. Bona ke ngenye ixesha it is not easy uba bathi uxolo okanye athi so umyeni wakho. But wena kwazi ukuthi uxolo. Amen bazalwane. Inceba ube nemesi emntwini umlinde mani naye umqondo uba naye ungumntu uyaphaza une-mistake nomyeni wakho unazo i-mistake. Akakho perfect njengawe nawe ungekho perfect. Amen. Ukuthobeka ubulali nomonde
nyamezelanani nixolelane. Ukuba omnye ukhalazela omnye, xolelanani kwanjengokuba nayo iNkosi yanixolelayo. Kwanjengokuba nenkosi yanixolelayo. Uyafana nathi sixolele uThixo. Nathi kuthiwa masenze njengenkosi. Ubona kangaphi uThixo bethuna? How many times wena uthetha ngawe ke ngoku usona uyeka ukujongisa umntu ephaya emlonyeni? How many times usona phetheni? But uba wethu futhi welcome akuxolele. Now ithi ke ngoku nanye njalo njengoYesu esenza. Nezixolo yami indabethu ithetha ukuthi ke ngoku awunako ukuba nesigqibo enhliziyweni. So myeni wakho uhleli nje uqonda wandenza into ethile ngo-2010. Hey, wandihlaza kubantu bakokwabo ngo-2011. Usabambe loo nto ithi gqitha loo nto xolela. Mayibonge Nkosi. Amen. Ewe, yes ma. Ngaphezu kwazo zonke ezi zinto yongezani uthando. Ngaphezu kwazo zonke ezi zinto yonekani uthando. God is love. Uthixo luthando. Mayibonge Nkosi. Amen. Now ngelaa xesha udibana notata uNdlovu wathi ndiyakuthanda. And utata uNdlovu olwaa thando wayelufumana phi? kuThixo. Akakwazi uzithandela naye. Asikwazi uthanda thina bazalwane. Sithanda kuthanda. Uyabona ukuze uthande nawe uThixo udiphozithe uthando kuwe. Ngokuthanda wena ngothando kaThixo. Uthando silufumana kuThixo. Bayibonke Nkosi bazalwane. So into esidibanise nabatata ibe luthando kuqala. Ndithi nabazalwane uzele zonke zezinye izinto ezifikayo ezibulala uthando. Kahle kahle zize zizobulala uthando lwenu. Ngoba uthando uThixo emtshatweni ngubani? uThixo. uThixo unikeze uthando lwakhe elinguye emtshatweni. uSathane uzojubhadayisa oluthando niqosheleka. Yiyo ke le nto bathi ezintweni zokuthi ithi yonakani uthando. Yembathani uthando. Lona eliyigqibelelo lentoni? Lona lubopha izinto zonke zibe yimbumba egqibeleleyo. Lona libopha izinto zonke zibe yintoni? Yimbumba egqibeleleyo. Siyalazi uthando kwabaGalatians ziyachaza bazalwane. Uba uthando lusekangadumsile. Uthando lugubungela inkitha yezono. Uthando umyeni wakho xa ugubungela inkitha zonke into ozenzileyo uyazigubungela ngantoni? Ngothando. iBhayibhile isifundisa ke phaa kuTayitasi into yoba abafazi abakhulu mabafundise abafazazana abancinci ukuthanda amadoda abo. Ukuthanda amadoda ke yi-respect. Umthando indoda bubulumko. Uyazi xa uhlonipha indoda bazalwane bobana bubulumko obukhayo indlu yakho. Ngoba bona behleli nje bahleli benento ekhongozele i-respect. Njengoba nawe uhleli ukhongozele into ethi ndiyakuthanda. Nawe uhleli ukhongozele uthando ndithi wonke umfazi ongafuna uthanda. Baba umuntu banento ethi hayi akasandithandi andisali uvuthanda. Ucaba wena ufuna uliva ntoni ngefilimi. Ayofilimi lena samakayo. Uthi hayi akusafani naqala ngokuya ndandisandotshata exhuma lanto umyeni wami wayedla ngokwenza ezi zinto ngoba kasazenzi after 5 years. Ngoba wena sokuba hayi akasandithandi, hayi akasandithandi. Uthando luyakhula bazalwane. Zii-feelings eziwuziva but esakuhlekise endlini yakho, esakutyisa, esakusapota, esasapota nabantwana bakho, uyakuthanda loo mntu. Engakakhululi iringi ayilahle phaa athi phuma ngalaa mnyango, usakuthanda laa mntu. Nangoku ejola nje uyayifihla laa nto mjolo yakho ungayazi because uyakuthanda. Wena ke ufuna ukuyibhaka uye phaa kwifowuni ufuna utyhilatyhila ufuna uyijonga intoba
ibhaca unento ayenza. And xa ibhacile sokufeyisa ke ukuthi heyi ithini le nto yakho uthini wethu sandithanda ithini leli ubhaqe into engeyiyo yakho sozingenisa loo nto. Amen bazalwane. So sibizelwe eluthandweni mayibonke imvana. Haleluya. Ukubona xa khona uthanda kuba kuxabana endlini akho argument akho uphaqulana azikho ezanto ufumanisa into yoba wena uzokhalala ulale phaya esafeni yena umshiyelo lala phaya ebhedini azikho ezanto because kaloku wena ententoni uthando. Amen. Yes, igqibezele ma. First, ngicela ufunda uthando. Okay. Okay. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. Okay. Uthando lunomonde. Uthando lunomonde. Lunomonde. Yiba isithando sakho. Yiba nomonde. Niba complete. Ukuba abantu madoda beza kancinci ngeli xesha. Ndindoda nabazala. Okanye uzawukuxele ukuthi hey tata masike extend le. Uyayibona uba noko besithi yethu incinci. Athi tata khawulinde nkosikazi khawume mandithathisela mna ndifuna yofida igusha zam phaa ezilalini. Uqonda uba gusha versus wena ngokwakho ayidibani. And futhi uqonda uba emana akwazi ubala lo tata mlinde ke sisi ayofida igusha zakhe. Wena ke ngoku yo-extenda ngenye but yazi ndifumaniseka amadoda iyarejisteka laa nto ithethileyo uthethatha ndicinga uba nje sithi u-extend but hayi khawumfasi sebhizinda neegusha zam phana ziyafa but ibhali uzawuba ngenye imini usenje nkosikazi ndithenge izitena uzawuba menza ayistenda kule ndawo seyeyakhe and futhi ke ngoku awusangeni mandawo nawe uyazivela into yoba yasobantu ewe wethu umyeni wam funeke nawe umncedise kuloo nto ungabisana hayi ngayize nam ngesanje shilo ulibele ndanditshilo. So yiba nomonde mlinde umyeni wakho uyawakha umzimba loo ndlela umlinde mani engenamali. Yabona thina singabantu bafuna uba nezinto sibe namakhethi hayi ngokukhona ndawo remote amakhethi uyayiva ne umlinde nihlala esitulweni esithi ningenasofa benamonde uqonda umyena ufola i-1,000 mandimlinde sungxamye kumatshonisa ngoba naku wendifuna isofa eziquvava khona uzii-friends xa zifika zithi zafa ubuhlele etyaleni kunestress gowasi lityala eliya xa bephuma ii-friends gowa lityala. Iba nomonde nomyeni wakho xa besithi nkosikazi masiyibhajethele le nto mlinde. Amen. Yes ma'am. Uthando lunomonde. Lunobubele. Ninobubele. Bengumama onobubele akukubi mani uye kumfazi ufike kwamamshana ufuna umamshana nje uphuma ngalaa mnyango khona hayi bendisothi ufuna uphuma ubaleka because hey akakuniki welcome but ungumfazi thina sidalelwe nje kwazi sibe ngabantu abanobubele ukwazi ukuwelkhama intombazana yasithina singomama bazalwana ibona bayitshona amantombazana bajika kuwe ube ngumama onobubele asondele kuwe akuzibancede kulwahamba abakhulu because ininzi challenges akadibana nazo phaya nawe ngokukhona umama utshuva nomlomo xa ndijonga ngathi uwende kusabana mama because uthinzi usolokuthinzi hayi mani khazi into ma unjani wethu kwam nayi mafike siyotya together kabawundi afumane amani umama ushowe iyayibona ne sidalele uba sibe nobubele. Amen. Uthando alunamona. Alunamona. Hayi ke yeyona nto bazalwane yeyona nto usathana asahlukanisa ngayo ibe wasemtshatweni umonele umyeni wakho ngoba erhola yena more than wena
kube ne-competition yenu nisendlini kodwa yonke le nto yeyenu nibanye. Umbone umyeni wakho okanye umyeni wakho naye akubonele ngoba naku kaloku wena uyafunda uba nedigri. Zinto ezenzekayo ezimtshatweni andithethi ntsomi ziyenzeka ndithi but uthando alunamona. Yazi umzalwane umbone nje ngoba ezawubona uvava enxibe elajerumani lakhe abe nomona abuze bavava ukuthenga ke asho uvava nako nawe soyothenga elajerumani uyalinxiba umona lanto because yonke into entle wena ifunela kuba awumbonela omnye umntu uba mangabe nento entle ngokufuna wena kufaneleke kuwe mona. So kule yonke i-attention ufuna wena kunye wena okokoko. Amen. Uthando alunamona, alugwagwisi. Aligwagwisi. Ukugwagwisa kuthi ukubhusta. It's not boastful. Ba proud. Manje boastful. Ufumanisa uba wena uzawuthi ke ngoku usoloke ukhukhumele. Hayi ndima apha endlini. Ndimoza nemali eninzi. Ndimosebenza. Uyimaneja nditshweni. Yena Shane unoteksi. Wena usoloke uyibhosa apha endlini. Ndima umntu onemali eninzi. Ndimophetheyo. So yonke into ixhomekeke kuwe ngoku. Nalo myeni Shane sekerhurhuzeleko yinto. Because kaloku uyibhosa. Uyibhosa emsebenzini uzoba yibhosa nasendlini. Yawuchitha umzi wakho. Izahamba loo ndoda because ayifumani respect na. Ayiziva iposition yayo yobuntloko. Irhuthuzela apha emva kwakho because nako kaloku wena uqhayisa ngemali enkulu uzigwadisa ngoba nako wena urhola i-100,000 yenza umzekelo. Yena apha unawo uthuthuza namalini na wena. And at the same time ufumanise njengoba kaloku wena urhola imali eninzi hayi uzawubiya ngefensi entle presento wenza koku wenza umzi akazi nomyeni ubona nje semane sithuka because kaloku wena unemali eninzi. Ngenye imini uthi gqiba imoto wakho akuxeleli mina because kaloku wena unemali eninzi. Nayo imali othuka akakasathe ayibulalanga lathi umgqibile laa myeni akaziveli eneveli kuba. Uyazi umyeni uxelela uvuyiswa ukuthi yemina ndicela nje undithengele into yokwenza imayikhathi apho wenza umzekelo ukuthi yemina neza nalo zizihambisa ngokunazo ngokunayo imali yozithengele but uyiyavula into yoba tyhini abona ngabantwana banobuntwana ngokunayo imali zakho but kuyocela ukuthi imina miyazi ndicela ndigugelwe ezibhenti ndicela imali ebhenti uyaqonda uba yinto kunozithengele uzaqonda ine nathi yena wena nkosikazi yam angote laa nto kuyiligugu loba uyazivela uba uxhomekeke kuye ufuna uyiva i-authority ungathi ndazithengela ungena ama-twets uyilaa ntombi kanonzi. Amen bazalwane alizigwadisi uthando aluziphakamisi alikho boastful. Yes man Lungakhukhumali. alikhukhumali. Uthando alugezi. Alugezi abageza abafazi yemazi ufasi nasigeza yemazi wazalana athi jongasa anezwa nje angagezi umfazi iwesi yabona iwesi xa ngaba lo mfazi eneposition enkulu emsebenzini eneposition enkulu ebandleni
ube ngumfundisikazi. Ayihambi kanjalo bazalwane. Alufuni okukokwalo. Alufuni okukokwalo. Lento benditshile ndithi susoloke yonke into ufuna ube self-centered for wena. Alunathuku, alunanzulu. Alunathuku. Ungabi nathuku endlini yakho. Sisakhumza apho bazalwane. Ukwakha oku. Ubaleke le kwinto nothuku. Ungasoloko ufuna ukuzwa. Ndimbuza. Lena into itheni yade yanje. Kwenzeka kanjani kanje. Ezinye izinto khawuzeke manje. Ngathi azibone ozibona. Because uyayazi uba once wetshila la uzawuqhuma kutsha. Uthando aluvuyiswa bububi. Abuvuyiswa bububi awunothi umyeni akho enzekelwe into mhlawumbe ethe waphuma ngala gate enxilile imoto yaqhubana naye ukuthi ke George xele. Awuvuyiswa yiloo nto wena. But wena Uvuyiswa yinyaniso. and xa sengqubile laa moto ingxebe yakho funeke nawe ube involved ukumnceda namyeni. Uthando aluncami. Aluncami suncami umyeni wakho. Asincami ngabo besishilo sathi we are married For life. awuncami umtshato wakho, awuncami umyeni wakho, awubancami abantwana bakho. Mhlawumbe ba-under drugs yewethu awubancami even now abantu abakho. Aluncami uthando. Akho mgqomo olahla umntu bazalwane. Nomyeni wakho sumlahle emgqomeni uthi uhambe nje ehlalela abantu abam. Hayi ongazange langa abantwana apha zange utshate nabantwana bazawenda abantwana bakanye batshate babakushiye nanti ukuze ngaye apha. Amen bazalwane. Yes ma. Lukholwa zizinto zonke, luthemba izinto zonke. Yho ndiyavakele Lunyamezela izinto zonke. nabo unyamezela. Lukholwa zizinto zonke. Luthemba Izinto zonke. ukumthemba wena umyeni wakho xa ezawubuya ngo-12 athi hayi bendiphantshelele ivili. Uyathemba ukuthi qonda emelisini uyiqonda ithi bandiyibhale oko bekuhambe ekuseni azofika ngo-12 ebusuku kuthiwa lithemba into zonke utsho izulu azolala lithemba into zonke liyaqhala uyazenzela yena. Nayibonke inkosi linyamezela izinto zonke. Kephinde kevele unyamezela. Nimvile kukhona phakathi Corinthians uba linyamezelana. Ngoba nothando linyamezela izinto. Leli uthando uthi xa sidibanise ngaba yethu. Manini masikwazi bayinyamezela. Amen bazalwane. Yes ma. Last verse. Yeah. Uthando alupheli. Alupheli. Haleluya. Asikhole izandla. Uyabona ithi iBhayibheli kodlula izulu nomhlaba kodwa amazwi kaYehova sayidlula. Uphinde kuthiwe uThixo yedwa ongasayi kuqatha namazwi akhe. Mayibonke inkosi. Now apha ithi niyogqibela ivesi uthando alupheli. uThixo waba waphela. Akenzi ngani into kaThixo. Linguye uthando. So salinikwa ke emtshatweni into yoba masiphile ngalo nantanda kabanani. Oluthando olungapheliyo. ElinguThixo. Nyazinani wasidibanisa. So ke bazalwane alupheli. Yona ndisithi we are married for life. Yeah. Life never fails. And life is Jesus. It's the same today, yesterday, and forever. Amen. My bonke inkosi. Ngamazwi ke bazalwane sizawuhlala phansi. Yabona zonke izinto esizithethileyo namhlanje zizokwakha umzimba. Sizichaza izinto ezakha umzimba. Kube khona umfazi osesideke osesiyatha awubhidliza umzimba wakhe. Pride. Angaphaka umfazi. Ithe iBhayibheli masithini pha sizithole. Nimvile bani? Yeah. Angaphakami umfazi.
aphakamele nabanye abantu ke ngokuthi umyeni wakhe qha. Yho, Nkosi yami. Ufumanisa ulasise neetayisi zakhe. Uyawubhidliza umzi wakhe laa mfazi. Amen, bazalwane. Laziness. Malivile, ube ngumfazi olivile, uyawubhidliza umzi wakhe. Utata wabantwana bakho abuye kunuka endlini, uyawubhidliza umzi wakho. Because kaloku uzawuphuma aye kwamama ubanibani afike kungekuhle athandele abanye ubanibani. Ngoku uzawuthi wena uyafela kanti nguwe isenzo nguwe qale wena apha endlini umthatha awumbekeli nale-tray vele uthi naku ukuthi uyawubhidliza umzi wakho thetha umfazi wesiyatha. Ithi iBhayibhile phayana uTayitasi masibafundise abafazi basebenze ezindlini zabo. Zele mjongo kaTayitasi pha. Ithi mabasebenze abafazi ezindlini zabo. Baphekele abayeni, indoda iyaphekela. Akho Kentucky every day. Akho pizza every day. One, uthanda mhlanje ngiqala. Akho indoda yes oyiphekela indoda nokuxelela. Mfazi udla wena Kahle. mfazi wena uyiphekele ngothando ibona Ncamisana isika. ezo spice uzigalela ngothando engatswele unqunqa nje unqumela ikhini yakho. Izulu liyavuna because ngumsebenzi wezulu. Ayiyofaka imfiki le nto yenzayo ucuma wona into yalapha emhlabeni but wenzela uThixo whatever you are doing. Sumalivila ke ungumfazi uthi awuya-understanda utata ndinomntana omncinci unuka apha endlini sithi singena kunuka amanapukeni. Uvele emsebenzini utata uthi hayi maka-understand utata nomntana omncinci ayikho loo nto. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Abafazi mababengcwele. Masigqithe nalapha. Xa wakha indlu yakho phila ngokungcwele ungumfazi. Amen. Haleluya. Sibizele ukungcwele nivile na Colossians ithi nina bathandwa bakaThixo. Ithe So, as God's own chosen people who are holy, set apart, sanctified for His purpose, and well beloved by God Himself, put on a heart of passion. imagine. Remember la set apart. Who set apart is to be separated to the standard of this world. The standard of this world, sit in order for you to get umsebenzi, ufuneka uqale uvule ithanga ungumfazi. Andithi umsebenzi unqabile. I-standard of this world ithi ukuze ufumane umsebenzi funeka uqale unyobe ubeke i-10,000 emntwini phambi boss. Si-standard of this world. Ayibobungcwele koko. Uyofunela umntana wakho umsebenzi ithi laa boss iza ne-5,000 izamfaka umntana wakho ayibobungcwele koko i-corruption. Uthi kunini inkosi ndihleli for 13 years ndingasebenzi nantsi inyoba uyofuna i-10,000 so sithi mamqashi ndicela umboleka i-10,000 awutsho noba yanto uyazazi uba uyonyoba khona ukuze ufumane ithenda. Standard of this world. Ningabelula bakaThixo. You are set apart, the holy nation of God. Amen. Ningcwele bazalwane. Ningumtshakazi, ningumakhosi ongcwele. Ziphatheni ngcwele. Uthi uThixo, I am holy. Be holy because I'm holy. Sufana with-standard of this world. Esithi awukaJona noweJona. Andisitshoda wena usikhiphe phisi ntombi xa ijona nawe ijona yenza yakho yewethu wena ubizwe nguThixo zikhulu. Wena ubizwe ngumngcwele. You are separated, you are set apart. Suphila njengeTshomi. Tshomi ziyalahlekisa. Live the standard of God.
Amen, bazalwane. So uma ngaba ukhungcwele uyawubhidliza namsi. Uma ngaba usathatha ne-ex-boyfriend yakho uthathile uyawubhidliza namsi. Uma ngaba wena usathi xa usemall uhamba unikisa ngefone number zakho kulamadoda ameshayo esithi jonga ndiyakuthanda mhle mfazi abantu noma mna bathi mhle sisi company number yakho nawe ngula mfazi ulula ovele ithi mina ndiyibhodi mfazi asisiyatha mfazi angaziqondiyo wena bhembo ubiziwe nguThixo sekuyikhona ubana uThixo wena umuntu ngoba udlala ingolika moyedwa kodwa uzehelp nawe udlala imandate ukuhelp ninikwe same function nawe uzozehlisa wena zehlisa kwesi standard of this world bengumfazi uthanda ukuboleka imali ungazibuyisi ebabungcwele oko mama kathi ngiboleka imali mama magwanye ngiboleka imali mama emva kokuphephana nawe uphephana nawe uthembisa uChristmas uyamthatha awubhatshana ayibabungcwele apha ungena umatshonisa udla imali zabantu ubaleke ayibabungcwele oko zonke izithetha imazana zizithatha of this world ezenziwa ngabafazi ungamthandi umntana womyeni wakho wangaphandle usoleka bakho wena ubathengela kwaThwezi yena uyomthengela kwaPetro awungcole ishize engcolileyo ngcoli xa ukhangayo bakho abantwana inyama iyaqufa ulona inyama uphakela nje igrave ewe umfazi usiyatha wenza ukungcola lethabatha wazintoni umntana ungamphatha ngohlobo fazi usisiyatha uzazi self-centered. It's all about yena kulo mthatho. It's all about mandithengele ilokho. It's all about mandikhutshe. So kwesingoku sine-social media abantu abatshatileyo baziveza phaa bebahle ubawe uquba uthi mlelo engadenzeli khona ne-AI uxa uyendlisi akuthengelana negqali eli lokuthi happy Valentine wena ngoku uzawulilela uvalentine unilela uvalentine uqhubele uvalentine litshoni ilanga uyawubulala namsi ibhandi lithenqumba lingatshoni wena kuphela i-5 days nenyanga okuqhumbile because kaloku wena akhawuthenge begqali igqali khanele elibolayo uphinde lolahla ayibazanga kule mandate engamthixo ufuneyo ewakhe isizwe uthixo uthemba abafazi abazaphakamisa isizwe from generation to generation wena ulibelele igqali elizawubula uthenga abasiba umbele lona ke ngokwaphendle wewakhani nomzi wakho uthi uqhubeke ngokwena ungafuni nangalapha azansi bangakasebenzi utata ngomzimba wakhe ubile kaloku wena uyawuchitha namsi usisiyatha ubothi xa uqhubile uthi yeyi asisiyatha ke ngoku bomamhlobo wetheni sisiyatha xa uqhubile endlini am uyintoni usisiyatha akaqhubi umfazi endlini umfazi sithe unobubele umfazi yancuma bazala umfazi ndihlele nje uyayibona le izibengathi hayi awuzitholi akandizithola qha mayibonke inkosi amen haleluya okumzima lakho ngomfezalazini uwakhile ugqibile ninayibona nale nto bethona yokwakho umzimba ilula nawuke ngoku wena utata ufuna ukuziphathela yonke into yakhe umhlaba katata bazalana sizenga le nto ngabe mthana sizenga ntoni ngayo itsho
nithi makayephi iphela inyanga xa ubengezela nithi uthi makayephi uzaxa iphume ejola uthi wena ke laa nto yojola seyocela emzini seyocela kodaba uyajola wenziwe ngubani khange umdidi iwesi ngosebusika ninxibe owanzi ninxiba nelento nepijama nifake i-tracksuit hake bandla bazofuna uthinto ithi ibhayibhile bazalwana phaa ithi umzimba womfazi umzimba wendoda nendoda umzimba wakhe umzimba wakhe mayibonke Nkosi. So unelungelo lokuyifumana every minute, every second. Nanina, naphina, nasemotweni na. Yakhe nowakhe. Iyayazi bazalwane, i-sex ivele yakathi yinto enamanyana. Amen. Masibuyeni. Mama apha emva. Amen. Ndithetha ke ngomcimbi obalulekileyo. I-sex ivezwe sikhula sisazi uba ngamanyana andithi i-sex bazalana ingcwele isikholi kubantu abathathayo idalwe nguThixo to unite umfazi nendoda. Yabona ukunye ike babona abantu bakudala bethathe uzuthi ayibona sister wakhe bayafana angene neighbor omunye nomnye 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 nabantwana bakuthola ukungasibuza ukuthi dada ufuna dada nomangala bayafana abantwana because bangenene. So uThixo phaa ku-sex wenza ubunye yibona ngalanto noba ubandikhe nayenza wathi wamvumela ngokuqubile uthi emva kokuthi xa sowuphakama phaya ubama ibinto emiqubisa futhi ke awusafuna uba makuthethwe ngalanta ibiqundisile instead uthi jonga ehlala apha niyijonge ke ngoxa usenza masithi ke nguyenza everyday zingafuna ixabana uyakhumbula ngosakuthatha uba yayisenzeka lephithi ngoba isitophiswa yintona ithi ibhayibhile phana wabisa ithi mabangalento mabangathini indoda mayimkholise umfazi wayo nomfazi nakenjenjalo endodeni yakhe. Umfazi akanagunya kwakho umzimba yindoda yenalo. Amen. Kwakunjalo ke nendoda enagunya kwakho umzimba umfazi wayo. Niyayiva ke bazalwane into yoba mnye utata udla kwakhe adle azonwabisa endinwabisa nawe iphelisa ingxabano kwakusathana akakwazi ungena because nenza into engcwele kaThixo ingcwele isenza andithethi ke mna ke ezi azenziwe zazitayo ezi ze-pornographs mna ndithetha ngenormal yenu niyenza noba niyenza njani utata kodwa ni-enjoy together ni-enjoy noba ningayenza kathathu nangemini uyayazi ndixelela it's an exercise nakuwe apha kulo ezevelazi mna xa ndigqiba kuyenza nje ndizive ndifresh ndibe ndifundela because ndifresh igazi liyabaleka blood circulation iyabaleka impilo leya zimpilo bazalwane zezebe niyithande nani ngayibaleki and ke mamela ke umfazi osiyatha akazuyenza endlini yakhe angene usathane and ininzi into engenayo ke phaya ungenoma-pornography ungenoma-masturbation zangena ezanto ezimdaka ezizongcwelisa umzimba kaKristu umtshato. Mfazi osisiyatha ke uzawuvumela ezo zinto uba zingene osathane ukhangela ingepho bangangena njani nomtshato awubhidlisi suvuma ke mfazi mayibonke Nkosi sigqibile Musani ukwala ukuhlangana. Musani ukwala ukuhlangana.
Maxelelo sikubani bazosifundela. Bhala 1 phansi. Corinthians chapter 7 Okay. from verse 4. Yes. Yitsho ke ma? Musani ukwala ukuhlangana ngaphandle kokuba nivumelene ukungahlangani okomzuzwana. Uyeva ke? Niyavumelana ukungahlangani okomzuzwana. Mhlawumbe nisele ukutya okanye uthi hayi mhlawumbe stranger dada umzuzwana lo uyagqitha. Emva kwalo niphinde nithi Emva koko ke nibuye nihlangane. uyeva? Hleze uSathana aniyenge ngenxa yokungabi nako kwenu ukuzibamba. Uyeva ke? Fazi usisiyatha ke makayigandikazi. Uba ngayingangqini aphindle. Impilo. Mayibonke Nkosi. Inkonzo yasemtshatweni. Inkonzo engcwele yasekamerini. uThixo ayivumileyo kubantu abatshatileyo bobabili. Yes ma'am. Uyava ke ngoku uthi umama Gwenye xa nigqibelene kudala ngenye ixesha uthi uphuphe roho, uphuphe ulalana nenye indoda. Andithi bazala kuthiwa spiritual husband azozenzela phaa kuwe naye u-spiritual wife azenzele ngaphaya kuye, because kaloku wena awufuni nomzimba kusokukhala ngentloko nokudinga bele emsebenzini ekubulukoba kuyakhe ngala mazwi bazala mandehle ixesha limkile. Mayibonke Nkosi.